Tara! Felly, beth i ni'n edrych ar nawr? Lafant. Dwi wedi'n ei tipu'n o blanigion, byddech chi'n ffindio'n yr ar ardd yn y gyfres yma. Felly, byddech chi'n meddwl sy'n beth rhyfedd, ond na, dyw e ddim. Oherwydd, wy pob planigyn yn wyllt yn y man cynta. Sy'n golygu bod planigion ein gerddi hefyd yn hapus i gael eu bwyta. Trwchwch, bywch goch gota. Mae'r pryfed yn fy nghari i. Beth bynnag, mae'n ddoniol bo fi wedi sgrifennu llyfrin chwilotwr yr ardd, wedi yn gywir yn bwyt hynna. Y syniad bod cymaint o blynhygion i un labelu na ac i un anghofio bod nhw'n fwy tadwy hefyd. A i ddechrau edrych i fewn i wahanol mathau o lafant, ac ys i ar-lein i brynu lafant i goginio, a wedyn eitha drud. A i, i ddirganfod bod y lafant coginio yn gywir yr un peth ar un mwyaf cyffredin sy'n debyg i o dyfu yn eich gardd, sef, angus, delfolium sy'n fwy tadwy. Un o'n hoff bethau i wneud da lafant yn bersonol yw ei roed i fewn i fysgedi lafant crwstfyr, rheini'n dda iawn, neu tioclet tywyll da. Toddi fe lawr, rhywfaint o bennau lafant wedi falu lawr yn fan, a gadael i galedu eto i fewn i slaben hyfryd o sioclet lafantaidd. Yr un i beth na i am wraidd y gair lafant o'r lladin lafare, sy'n golygu i olchi ac hefyd lafetyri. Neidth hynny i wrthoch chi bod tymau bach yn gallu'r mynd yn bell. Mae ei wynt yn bigog, felly mae llai yn fwy dy lafant. A'n dau ar ei drawsau'n tyfu'n wyllt yng Nghymru, fan hyn, lle dydw i nawr, bu y sy'n ffodus cael mynd i creta, Llynedd ac wedi mob man a dweud y gwir. Mae'n caru hinsawdd mediteranaidd. Mae'n neud yn eithaf da, mae'n hyn yng Nghymru, cofiwch. Gore'r hirra mae'n para. Mae'n beth mor hyfryd i gael yn eich gardd. Ah, gwynto fel hyn fenwod.